Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulam ma'mul ila hadrati habibina wa syafi'ina Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa ila arwahi jabil anbiya wal mursalin wa la awliya wa syahada wa salihin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab wa ila ruhi maulana Syekh Muhammad Arsyad ibni Abdul Banjari wa Syekh Syiflan bin Ismail wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil wa Syekh Seman Mulia wa Syekhina muallimina Muhammad Zain Abdul Ghani wa walidina wa walidihim wa masyayikhina masyayikhim wa amwadina wa amwadihim wa amwadil muslimina ajma'in anna Allah yarzuqna wa man habbana wal muslimina tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khadimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi wa ali nabil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi daraini amin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala masih diberikan oleh Allah umur, mudah-mudahan selalu sehat wal afiat di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyambung pelajaran kita minggu yang telah lewat, faslun fi adabil wudu. Ya kah hingga neta? Ini suatu fasal pada menyatakan adab mengambil air sembahyang, adab berwudu. Maka apabila selesai daripada istinja, maka jangan ditinggalkan bersiwak. Ini kan kisah amalan hari-hari kita, gawian kita mulai bangun guring, bangun tidur. Nah jadi habis bangun guring babacaan sudah, lalu hendak ke WC, sudah ke WC tuntung, nah lalu napa basiwak atau mun kita kebiasaan apa basikat gigi, ya kah? Sikat gigi itu termasuk juga siwak, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-siwaku matharatun, ada juga yang membacalah mitharatun lil pam, wa maradatun lirrabi wa muhiddatun lil basar. Bersiwak itu mensucikan bagi mulut, lagi meridhokan bagi Tuhan, dan menerangkan atau menajamkan bagi pandangan mata. Jadi bagus bersiwak. Lawan kita mun bangun guring gak ada basikat gigi gaya apa? Asa kandel ya Allah, liur rasa kada nyaman. Jadi bersiwak, basikat gigi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatun bisiwakin afdalu min sab'ina salatan bila siwakin. Artinya satu sembahyang dengan bersiwak itu terlebih afdal daripada 70 sembahyang dengan tiada bersiwak. Kenal pahalanya. Jadi sekali kita sembahyang dengan bersiwak itu lebih afdol daripada 70 kali sembahyang nang kada pakai siwak.
Artinya afdol itu ziyadatus thawab, tak banyak pahalanya. Iya kalau sekali nang pakai siwak itu lebih afdol daripada 70 kali nang kada basiwak. Jadi bagus itu bila hendak baudu basiwak ya basikat gigi itu. Lalu karena sembahyang, jadi pahalanya lebih besar. Guanal. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Riwayat Bukhari Muslim. Artinya jikalau tiada kesukaran, bahasa kitanya, jikalau tiada sulit atas umatku, niscaya aku suruh, yakni suruh nang wajib maksudnya, nah mereka itu dengan bersiwak pada tiap sembahyang. Cuma aja Nabi mengalihi pang sedikit dah. Jadi lalu kada mewajibakan Nabi basiwak itu. Jadi napa? Sunnah. Jadi sunnah. Jadi munnya kada basiwak kan kada berdosa orang. Mun Nabi wajibakan karena mun yang ngalih. Nah, lalu kada tagawi karena justru malah jadi dosa orang. Nah, jadi Nabi mensunnahkan, tidak mewajibkan basiwak itu. Tetapi jangan bersiwak pada ketika puasa, kemudian daripada gelincir matahari, karena yang demikian itu makruh. Jadi bila sudah gelincir matahari artinya sudah sesudah tengah hari, mbah sembahyang zuhur misalnya sudah. Nah ini makruh pakai siwak. Basiwak itu makruh. Basikat gigi sama aja makruh. Jadi jangan lagi nang rancak ulun tamui orang lah nang makruh dalam puasa itu berminyak harum. Minyak harum tuh makruh orang puasa. Nah, Mbak Ano ngosong-ngosayakan. Lain bang kalau minyak harumnya bajunya bakas dipakai taraweh. Berminyak harum badahulu, malam besok dipakai, itu kada apa-apa. Niat kita memakai baju pas kebetulan bajunya sudah berminyak harum. Nah tapi kalau bersiwak ini puasa lah jelas makruh tadi. Dan kemudian daripada itu maka engkau duduk pada tempat yang tinggi, padahal menghadap kiblat, supaya tiada kena akan engkau percikan air. Nah, jadi ini hendak berwudu. Jadi cari tempat nang supaya tak tinggi banyu itu gugur di bawah. Jadi kada nyembur. Ya nang wahi ini sebagian ada masjid tempat wudunya itu napa ada kedudukan. Tapi andai kata kada itu pun kalau banyunya mancurnya ke bawah kan langsung ke lubang paritnya itu dalam, kada nyembur juga. Enggak ada apa-apa dah. Jadi duduk di tempat yang tinggi padahal menghadap kiblat, supaya tiada kena engkau akan percikan air yang tinggi tadi. Jadi nang pas nang abdolnya pulang duduknya tempat nang tinggi dan menghadap kiblat. Nah nang menghadap kiblat ini jarang juga kita kadang bila takana pas pauduannya menghadap kiblat. Muntakana nang kain nah di samping hadap ke mana? Misalnya podo di samping kada kawa pang hendak menghadap kiblat. Sudah kada kawa ada kawa, tapi munnya kawa nang menghadap kiblat salah kan masjid kayak itu kada juga. Cuma kan bilanya nang pas menghadap kiblat itu dapat anjuran berarti pahala sunnah belang. Dan baca olehmu hendak baudu tadi, lalu duduk menghadap kiblat, baca Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun.
itu berdoa, ya Allah, ulun berlindung dengan engkau daripada diganggu syaitan, dan berlindung aku dengan engkau bahwasanya hadir ya. Artinya minta pertolongan lawan Allah supaya jangan diganggu syaitan. Karena orang baudu bila diganggunya syaitan ya nang napa to? Was-was kah waswis kah? Sama hamleh. Waswis. Ya nang baudu tuh nah. Bagi-bagi mana? Kalau di sungai aja namanya. Nah, mun baudu nang pakai keran ini na Oma bilang maka lawas bener. Padahal pinanya kalau kita nang melihat tuh pinah kayak itu aja juga nang jadi itu kayak itu aja juga. Inya kada yakin. Ada ulun bertamuan kawan nang was-was nang itu. Jadi paguruan ulun bakisah. Bahiri kawan sidin was-was. Ada nang wani rahat inya baudu disimbur saembiran. Nang rahat was-was tadi. Wah, disimburakan. Nah, imbahan itu pas baudo keluar nang menyimbur tadi, ampiham was-was. Nah, langsung jadi. Bilanya baudo langsung. Kalau pindah menyimbur pulang, alhamdulillah di sini sekarangnya ampih. Setannya takutan disimbur. Nah itu. Nya orang was itu atau waswis itu nya kada yakin mandak niat tena sudah paskah kadakah bahasa ulang. Di antara nang menimbulakan lah di antara nang mewarisi was-was itu berlawas-lawas berlama-lama di dalam WC nang kada perlu menghabiskan ruku. Jangan. Jadi bila apa namanya qadha hajat itu bila sudah selesai, sudah bersih, sucikan, tidak selesai keluar. Jangan pernah anak baungut. Bungut lawas menghabiskan rokok. Kemudian maka basuh kedua tanganmu 3 kali dahulu daripada memasukkan ke dalam bejana dan baca ulihmu. Jadi sunnah dibasuh tangan dah sebelum kita gunakan untuk baudu. Lalu dibaca Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Dan engkau niatkan raf'al hadas, mengangkat atau menghilangkan hadas, atau istibahatas shalah, mengerjakan sesuatu yang membolehkan sembahyang. Dan engkau kekalkan niatmu itu hingga membasuh muka. Karena tempat wajib niat itu pada ketika membasuh muka. Tetapi sunnah diniatkan mengambil air sembahyang pada permulaan membasuh tangannya. Dan demikian lagi sunnah itu berkakalan hingga selesai daripada mengambil air sembahyang. Ma'andap niatnya pas waktu ya, banyu menyentuh kulit muka ya. Karena ada dalam definisinya niat menurut kita dalam mazhab kita ngaran niat itu adalah qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lih, mengkasat sesuatu beserta beumbai menggawinya. Jadi kita ambil banyu sudah penuh tangan kita, lalu kita angkat. Nah begitu banyu itu menyentuh dahi kita, muka kita, nah disitulah memasang niat nawaitu wudu'a saja aku berwudu. Jangan berwudu. Berwudu kan anak-anak pondok. Hanya aku berwudu. Nah jadi mengandak niatnya itu sudah, jangan kayak sebagian orang. Nah kita kan sebagian orang nangaran berniatnya mulai di rumah, hendak turun ke sungai atau hendak ke pauduan. Nah kesana ada belum sudah. Tadi aku berniat sudah aja. Nah berniat hati anak kamu sudah. Nah
Itu lain niat. Kalau Imam Syafi'i ngarannya azam, cita-cita. Bercita-cita hendak berwudu. Nah ngaran niat itu pas menggawe langsung. Nah sama kayak niat sembahyang. Niat sembahyang itu begitu kita nama Allahu Akbar, di situ mandak. Kalau kan misalnya sambil berjalan mulai di sana, udah sampai kita Allahu Akbar, ada lagi sudah niat tadi mulai sudah dia sembahyang saja. Ada mau. Nah jadi Imam Syafi'i nanti itu kita diberangkat insyaallah pada Syafi'i lah. Nah jadi apa? Kayak itu mandak niat. Jangan mulai lagi di kamar, hendak berwudu apa wuduan sudah memasang niat, itu lain azam barangnya, cita-cita niat. Kemudian maka ambil olehmu air 1 cibuk dan berkumur-kumur. Tapi ini lain, belum lagi berartilah. Berkumur-kumur engkau dengan dia 3 kali dan baca olehmu ketika itu. Ini belum wudu lagi. Belum lagi wudu. Cuma tadi tersalang masalah niatnya. Tapi sebenarnya belum lagi nih. Belum wudu. Itu basuh tangan. Lalu napa? Berkumur-kumur. Berkumur-kumur sebelum wudu, berkumur-kumur nih lah. Kita rajinlah ulun perhatikan hendak membasuh batis kumur-kumur toh. Jangan. Jadi nang sunnah itu sebelum wudu. Hikmahnya apa? Bakumur-kumur itu supaya tahu banyu ini memang layak untuk diuduakan kah kada. Kalau begitu kumur-kumur, oh sakanya rasanya lain. Sekali diuduakan dari kumur-kumur, sakalinya napa? Pina buruk-buruk napakah misalnya. Nah, itu tuh. Jadi supaya tahu bujur-bujur airnya nih sah untuk dipakai wudu. Jadi berkumur-kumur dengan dia 3 kali dan baca olehmu ketika itu. Artinya nang bakumur-kumur tadi babacaan. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik wa kasrati dzikri laka. Kemudian maka ambil pula air 1 cibuk dan masukkan olehmu ke dalam hidungmu 3 kali dan baca olehmu ketika itu. Allahumma arihni raihatal jannah wa anta radin anni. Nah jadi imbah sudah bakumur-kumur 3 kali lalu masukkan air ke hidung belang. Bahasa Arabnya istinsyak. Masukkan air ke hidung. Ini bagus diamalkan bakumur-kumur lawan istinsyak. Orang nang mengamalkan istinsyak insyaallah. Nah insyaallah penyakit nang ada virus-virus itu kada mau masuk ke dalamnya. Karena begitunya ada di hidung, sangga tahan di di bulu hidung. Nah kita istinsyak, kita hembus keluar, coronanya pacul. Insyaallah amalkan ya, insyaallah biar aman. Insyaallah sunnah Rasul. Nah lalu sambil berdoa Allahumma arihni raihatal jannah wa anta radin anni. Maka keluarkan olehmu air yang di dalam hidungmu dan yang cemar-cemar, artinya nang rigat, nang kotor yang di dalamnya. Kan kita mahambus itu keluaran aja semuaan. Dan baca olehmu ketika itu Allahumma inni a'udzubika min raihatin nar wa min su'id dar. Ketika mahambus tadi, hambusakan, jangan ditaguk sampai ke dalam muntung lah. Jadi mbah dihisap dihiut kena, hanya dihambusakan keluar, dipaus gitu dah. Bagus tuh diamalkan 3 kali juga tak. Ada juga yang mengatakan insyaallah kada mau setruk ya. Ada juga. Kemudian maka engkau ambil pula air 1 cibuk dan basuh olehmu akan muka kamu 3 kali daripada permulaan dahimu
hingga dagumu dan antara kedua talingamu, dan sampaikan olehmu air itu kepada tentara hujung talinga dan atas pertengahan dahi, dan sampaikan olehmu pula air itu kepada tempat tumbuh rambut yang 4, yaitu 2 kening, 2 misai atau kumis, misai itu kumis, dan 2 bulu mata, dan 2 tali tudung, yaitu yang berbetulan dengan talinga hingga ke janggut. Dan wajib pula menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang, dan tiada wajib menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh jenggot yang tebal. Nah, jadi ini masuk sudah kepada wudunya lah. Jadi kita berniat tadi begitu meletakkan banyu kita kana dahi kita, muka kita, maka di situ meletakkan niat. Nah, kalau bahasa Arabnya nawaitul wudhu'a lillahi ta'ala atau nawaitul wudhu'a fardan lillahi ta'ala boleh. Nawaitu istibahata fardhi shalah boleh. Nah, terserah aja. Nah, jadi kalau dalam hatinya itu bahasa Indonesia ada apa-apa? Di hati sahajaku berwudu karena Allah Ta'ala sahaja, atau sahajaku berwudu fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah, waktu banyu mengenai muka. Nah, lalu nang dibasuh itu hingga mana? Dari tempat tumbuh rambut nang di atas, nang biasa. Jadi tempat tumbuh rambut nang biasa. Karenanya ada nang luar biasa, nang ke atas lagi, nah ke sini. Di sininya kada sampai ke atas tuh nang luar biasa tuh kada terhitung. Jadi nang biasa aja. Nih, di dahi atas ini biasa sampai ke bawah dagu. Nah, di bawah dagu ini kalau lelakian kalau nyoba janggutnya tipis, itu wajib sampai ke kulit. Nang tipis itu bila berhadapan tuh bapandir kelihatan apa ngarannya, kulitnya tuh tipis. Nang tebal bila bapandir berhadapan kada kelihatan kulit, nah itu kelihatan rambutnya aja, berarti nang wajibnya di luarnya aja, kada wajib sampai ke dalam kulit janggut nih. Mun babinian berjanggut wajib sampai ke kulit. Kalau babinian berjanggut misalnya tebal kan, karena itu jarang terjadi, hampir kada ada ya kalau lah. Nah jadi gitu. Ini ke atas, ke bawah, kayaknya ke samping. Ini dari pasak talinga, nih pasak talinga. Apa ada pasak talinga sebelah? Binian lakian. Nang tak masuk di dalam sini, bulu ngapa aja, daging katumbuh, wajib dibasuh. Di sini nang kadang babinian masalah. Di sini ada kalau rambut binian, ini kan masuk di dalam nih. Nah, kalau ini panjang, kadang-kala babinian tuh ini, nah di anunya kayak ini. Ya Allah, binian. Nah, bilanya dilipat ke sini, baudu ujung rambut nang ini kada basah, kada sah wudunya. Jadi kita termasuk batas wudu. Ini masuk batas wudu. Nah, ini munnya nang rambutnya tumbuh di sini. Nah, ini jadi wajib disampaikan. Jadi bilanya nak wudu jangan dilipat ke belakang, luruhkan aja ke bawah. Karena waktu wudu, nah, basahi bertahan. Bila kada itu kada sah wudunya. Bila wudunya kada sah, sembahyangnya kada sah juga. Jadi nang di atasnya di sini juga rambut pokoknya nang tak masuk wilayah wajib. Paham lah sudah tak binian? Nah jadi jangan kena mana aja panjang benar. Bakas bapengannya ini panjang. Nah lalu dilipat ke talinga bau dua. Nih ujungnya ini kada basah, maka tumbuhnya di sini tak masuk batas muha wajah, maka wudunya bila kada basah rambutnya nang di sini tadi sedikit pun tak tinggal tetap ada sah. Nyatakan tak. Dan wajib pula tadi menyampaikan banyu kepada nang 4 jar tadi. Nang 4 itu napa? 2 kening. Nah, 2 bulu mata. Nah, ini mun lakian kada masalah, binian kadang masalah juga bulu mata. Bulu mata aspal. Palsu itu berikit kalau
Hah? Betempel kalau bilanya betempel kada masuk banyu di titimpilannya itu wudunya kada sah. Biar bulu mata lantik nang kaya apa muha kada bungas atau apa kada bungas. Kada mau ada bang. Mangka itu udah. Kada usah dia tambahi mengalihi. Dipacul. Jangan dicangkul lah. Dipacul. Jadi ini tempel kalau nah berikit nya balem ka apa itu bila baudu mun kada dilepas itu nya kada masuk banyu ke dalam wudunya kada sah. Mulakian kada dapang nang kaya itu makailah. Habis. Dan baca ulihmu pada ketika membasuh muka itu sambil membasuh muka sambil berdoa. Napa doanya? Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi bidulmatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Tapi ada nang taringkas pian dalam kitab Tanwirul Qulub. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ngan situ aja. Tasaraham pian bah. Baca nang panjang kah, nang handap kah, nang mana pian kebiasaan aja. Kalau ulun nang kebiasaan, nah itu aja. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Dah. Yang penting kita berdoa karena kita berwudu ini ya. Ujar almarhum guru semen mulia, bila berwudu ni kita khusyuk, insya Allah sembahyang kita kawah khusyuk. Seberapa banyak khusyuk kita dalam wudu, karena sekadar itulah kurang lebihnya kayaknya khusyuknya di dalam sembahyang. Makanya itu kalau berwudu itu makruh sambil bapandir. Ini kada nang laki dalam WC, nang bini baudu di luar sambil bapandir. Nah, nang laki makroh di dalam WC bapandir, nang bini baudu sambil bapandir makroh. Nah, kada behirian aja. Nah. Banyak waktu lagi hendak bapandir itu banyak lagi waktu. Tapi kenapa di saat-saat nang kada dibariakan masih jo bapandir? Dasar katujuh bapandir. Dibaca tuh doanya Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Tenang ringkas. Dan sunnah menyelat-nyelati jenggot yang tebal. Tadi kan di luarnya aja, tapi disunnahkan menyelat-nyelatinya. Dan sunnah melebihkan membasuh muka daripada had. Had itu bahasa Arab, bahasa kitanya batas. Batas wajibnya yang dinamakan ghurrah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min atharil wudu faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu falyaf'al. Muttafaqun alaih. Artinya bahwasanya umatku diseruk, artinya dipanggil akan mereka itu pada hari kiamat, padahal keadaan mereka itu bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Maka barang siapa kuasa daripada kamu bahwa melanjutkan atau memanjangkan dia akan ghurrahnya, itu akan hendaklah diperbuatnya. Dan kehinggaan ghurrah itu bahwasanya dibasuh akan setengah leher di hadapan kepala. Nah, itu tah. Dan sunnah membasuh muka itu 3 kali, kemudian maka basuh olehmu kedua tanganmu serta kedua sikumu 3 kali hingga hampir kepada kedua bahumu. Karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang itu. Dan sunnah didahulukan membasuh tangan yang kanan kemudian yang kiri. Nah. Jadi
Tadi kan sunnah ya. Waktu kita membasuh muha dilebihkan daripada batas wajib. Ngarannya gurrah. Nah, itu gurrah ngarannya. Kalau melebihi batas basuhan wajib daripada tangan dan kaki, ngarannya tahjil. Nah, tetah. Makanya tadi inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran. Itu muhajjalin, tangan lawan batis. Jadi suatu ketika memang Nabi pernah ditanya oleh sahabat lah, bertanya, ya Rasulullah, kayak apa pian maminan duwi umat? Umat kan banyak, Nabi Adam, semuaan Nabi kan punya umat. Tapi yang paling banyak umat Nabi Muhammad. Nah, lalu kaina di akhirat gimana caranya maminan duwi umat? Ujar Nabi, nyaman haja, bahasa kitanya adalah aku pinandu umatku itu lebih kenal aku dengan umatku daripada abah atau mama lawan anaknya. Oh, Nabi pinandu benar. Nah, pagarang cirinya, iya nang hadis ini jan Nabi, inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin. Umatku itu nanti di hari kiamat mereka itu ghurran, muhanya bercahaya. Ujau-ugang hulu sungai itu mencagagau muhanya. Bercahaya. Kenapa? Min asaril wudu, dari bekas wudu itu. Dan lagi muhajjalin, tangannya ini bercahaya taram. Lawan pula batisnya bercahaya terang, bekas air wudu. Maka dari itu sunnah malabihi membasuh tangan sekadar wajib inggan siku, sunnah sampai pertengahan pergelangan. Tapi makruh sampai ke katiak. Halo bang, salajur menyalajur, makruh. Jadi enggak di pertengahan. Ini gini juga. Kalau batis, satangah landau. Ini landau ini. Makruh sampai kali tuhut. Ah, tetah. Kaina tarang. Jadi Nabi itu pinandu benar. Jadi kaina di akhirat kalau misalnya wallahualam Muhammad ini ulun umat pian, tapi dilihatin Nabi muha kadap, batis tangan kadap, kada ada cahaya. Napa aja Nabi? Lain. Kada ulun umat pian lain aja Nabi. Umatku aja Nabi itu lihatin nah, tagang begataan cagagau muha. Ada nang kayak itu, tahu ngapa-ngapa. Agama apa? Islam. Tapi napa? Wudu aja kada bisa. Munnya wudunya kada bisa, niatnya kada bisa. Kayak pandak bercahaya tangan, karena bercahaya muha, niatnya belum bujur. Orang nang tangannya bercahaya, batis tangannya, mukanya bercahaya, itu orang nang baudu, nang wudunya sudah bujur. Ini berniat kada bisa. Baudu tuturutan melihat orang basuh muha, basuh juga muha. Tangan basuh tangan. Napa? Berniat kada paham. Kenapa kada paham? Ada belajar. Kenapa kada belajar? Kulir, sibuk lihat urusan dunia aja terus. Mun maasiakan urusan dunia ini kada ada habisnya pian. Malam ini pian namun anak mau urusi dunia kada turun. Banyak kayak gawian di rumah macam-macam. Bebinian, malih dapur, malih kasur. Ada terus gawian, sibuk aja terus. Memang sudah dipadahkan oleh Allah Ta'ala. Sibuk terus kita ini kada ampihnya. Napa? Alhaakumut takatsur, telah melalikan akan kamu oleh hendak berbanyak-banyak di dalam harta dunia. Anak sugih itu bertahan sudah dipadahkan Allah Ta'ala. Wayah mana ampihnya? Sambungnya hatta zurtumul maqabir,
ampihnya kayaknya sampai masuk dalam kubur. Nah, apa artinya? Sampai mati. Menurang sudah dasar hobinya bagawi dunia, ada asar. Kadang mati kada ampih. Mun mati masih aja lagi, iya. Udah mati mencongkong di toko menunggui toko misalnya. Kira-kira orang nang belanja kada wani. Arwah seanu jer. Nah, jadi itulah sudah. Jadi sapali-palih kita itu gunakan waktu untuk akhirat. Dunia ini kita kejar dapat antara dua kayaknya. Bila kada kita nang meninggalkan badahulu, inya nang meninggalkan badahulu. Itu sifatnya dunia kada abadi. Dunia itu sudah dipadahi oleh Allah Ta'ala mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu bagaikan fata morgana. Dari jauh kelihatan air, tapi setelah didekati ternyata tidak ada apa-apa. Dikira dunia ini membahagiakan, sekalinya justru membawa malapetaka. Di akhirat maka sibuk enak lawan urusan harta, ditanyai, dihisap. Jadi kita harus ingat, ujar lagu Wali, ingat mati, ingat. Nah, Pak, saya pernah hafal, ulun dikit itu aja. Nah, jadi apalagi kita inilah sudah umur bakapala 5, sudah makin bakapala 6, asa parak sudah lawan mati. Emang umur itu kada tergantung anunya lah, bilanya habis umur mati. Sebuting aja, bilanya masuk napas kada keluar lagi mati, bila keluar kada masuk lagi jiun. Itu kita. Ya nang ciri-ciri orang penyakit karena corona jar, sasak napas lalu mati, mulai bahari sasak napas itu kalau lebih enak mati. Ya Allah. Nah, jadi kita napa? Harus ingat lawan mati. Baudu. Bagus pulang baudu ini dirancaki. Bila batal baudu, hendak kuring berwudu. Kenapa? Semakin sering kita berwudu, semakin banyak pahala. Apa pahala orang baudu? Di antaranya setiap tetes air yang gugur dari tempat wudu kita, dari muha, dari tangan, dari kaki, setiap tetesnya itu dijadikan oleh Allah malaikat yang memintakan ampun sampai hari kiamat. Berapa ikung malaikat lebihan bisi? Setiap wudu tuh berapa ikung? Rancak pian baudu. Lebih baik lagi kalau imbah baudu sembahyang sunat wudu. Jadi imbah baudu sembahyang sunat wudu, imbah baudu sembahyang sunat wudu. Itu lebih baik lagi, itu amalan sugih. Insyaallah dimurahkan oleh Allah rezeki. Tapi nangaran amalan tuh kadanya nang langsung imbah hari ini membaca manggawi besok langsung kabul. Orang menanam tuh biasanya makin nang cagar ganal buahnya, makin lawas. Menanam kasturi, menanam durian nang bahari berapa tahun hanya reba buah. Mun hendak lakas tuh menanam kacang 40 hari panen ini berbuah. Nah itu. Tapi pang satu matannya. Nah jadi artinya kita itu beramal jangan jonang langsung bertagih Allah Ta'ala. Kada usah ditagih lagi, Allah Ta'ala bisa aja. Nah jadi amalannya tuh baudu, amalakan. Ya nang ada riwayat di dalam kitab Risalatul Muawanah tuh ada seseorang datang kepada Syekh Abi Yazid Al-Bami hendak minta lajari ilmu kimia bisa maulah emas. Ujidin boleh, tapi kamu harus munduk di rumahku selama 1 tahun dan kada boleh batal wudu.
Mau kayak apa setahun kada bakantut, bukan begitu. Artinya kada boleh batal wudu bila batal baudu, dan setiap kali baudu sembahyang sunat wudu. Amalkan nangka itu. Nah bila sahun kan apa jadi hakun selaki-laki. Jadi bagana di rumah saya biasa bila batal baudu sembahyang sunat wudu, batal baudu sembahyang sunat wudu. Nah, maka baudunya ngalih kada kayak kita. Mun kita kan tinggal putar keran, nah dah cur mancurat banyu. Apalagi nang Hitachi nang deras bener. Orang baharin apa? Pakai sumur, cibok, dah angkat, nyar baudu. Nah sampai setahun si pemuda ini melaluinya baudu, begitu baudu diambil airnya sampai ke atas berubah menjadi emas, lalu ditumpahkannya, diambil lagi karena niatnya hendak wudu. Banyu memang dari bawah, tapi begitu sampai ke atas berubah jadi emas, lalu melapor, ya Syekh, ulun hari ini kada kau wudu, ulun batal tapi kada kau wudu. Kenapa? Airnya berubah menjadi emas. Nah berarti Jesidin sudah sampai ikam. Itulah pelajaran dari aku itu Pak. Ini luar biasa. Sembahyang sunat wudu. Iya, nang Rasulullah pernah menanyai Sayyidina Bilal. Ujar Rasulullah, wahai Bilal, apa yang kau amalkan? Karena aku mendengar bunyi seperti sandal ikam berjalan di dalam surga. Oh Sayyidina Bilal kan dah tahu ulun Rasulullah apa aja Nabi ikam amalkan. Ulun amalkan baudu aja bila batal baudu dan sembahyang sunat wudu. Nah itulah aja Nabi. Ini bagus. Hendak guring baudu dahulu. Majar ulun mun guring anak guring bawa baudu kada mau guring nya nyata mun baudu tarus kada mau guring. Imbah baudunya guring ya insyaallah pian dan berkat lalu pian baniat pulang lah kalau guring tenah. Imbah baudu barabah pian sebelum barabah baca dahulu bismikallahumma ahya wa amut. Lalu pian berdoa ya Allah berkati guring ulun ini. Insyaallah biar satu umat guring tuh. Tapi yang namanya berkat tuh tarasa lawas. Padahal takalap setengah jam aja nih. Begitu kita bangun asal lawas sudah. Kan kawaba ibadah. Ini napa guring mulai imbah isya sampai subuh kada kau bangun. Guring kenapa gitu? Hah? Napa mun guring baudu kada, babacaan kada. Aduh awak uyuh banana seharian begawi aku najar. Barabahnya sambil waduh tadi tak guring salajur. Iya nang kada kau bangun subuh mulai imbah isya sampai orang subuh tuh mandangar raja mekna kaum Allahu Akbar. Ada ngaran tapi bilang mata kayak dikambit jurang. Ini kada kau dibuka ini nah. Bulik pulang. Saking luar biasa parah. Nah itu Bang, guringnya kada babacaan. Guring coba buktikan bean jerulun nah. Hendak guring tuh baudu. Ya Allah, karena imbah baudu imbah nambah sudah barabah berkati guring ulun. Insyaallah bean berkat. Guring siang lah. Itu. Jadi berdoa. Ini berapa udah? Nah, tahlil lagi kita lah. Itu kan ingat naik keasikan ya, kayak itu jadinya tahlil lagi kita. Saban minggu kayak kita bertahlil kan ada bapak. Nah, artinya bawa makanan kan ada kan sekian makanannya nih. Karena ulun kebiasaan ulun di majelis rata-rata bila imbah bano bermajelis bertahlil itu ulun hadiahi. Nang rata-rata nang babinian pang nang imbah apa ngarannya imbah juhur tah. Amun nang imbah maghrib nih karena waktunya isya karena bulangan kan sempat. Amun nang imbah isya bisa juga kayak itu bertahlil mahadiahi ini dia tuh nang tadahulu pada kita kan. Nah tetah. Nah jadi bagus benar kita berwudu ini pahalanya karena malaikat itu banyak enak nang mendoakan kita.
Jadi itu baudu nang ulun tahu lah kalau Darussalam Bahari almarhum guru Rasyad lah nang kada pagat wudu tuh sidin baudu terus. Tapi orang nang kayak ini kada pambatal. Kita mbah baudu di kamar mandi keluar nutup lawang tut kita kantor sudah. Kenapa parut ini mahir beisi bila terlambat sedikit mesi angin nang masuk. Ini banyak luangnya di dalam tuh nah menggerungkang bener. Ampun orang halus paparutan biar awak lamak tapi di dalam isinya padat. Ada banyak angin, ini banyak angin. Jadi napa sedikit ya sudah. Tak kantut. Muyak wudu terus ya nak hakun lagi tuh. Jadi itu tadilah jadi ya Nabi inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin. Dan sunnah didahulukan membasuh tangan yang kanan kemudian maka yang kiri. Jadi yang namanya membasuh tangan kanan tuh 3 kali sampai habis ketiga-tiganya, jangan kiri kanannya ada kayak itu. Akan. Jadi yang kanan 3 kali selesai 3 kali hanya pindah ke kiri. Jangan kiri kanan. Sama nang kayak mau anu talinga. Maka pulang kada bejepai aja aja. Apa nih tuh pun orang nang sunnah itu kayaknya tuh lah biar apa dahulu ini tangannya diputar di dalam ini lubang-lubangnya tuh nah hanya tapi jangan terlalu pisit makanya bejepai aja mau terlalu pisit talingannya pulang tak putar. Itu tuh nah itu tuh kayaknya tuh lah enak. Jadi membasuh yang kanan dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan itu apa? Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Itu nang basuh tangan kanan. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kiri, Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bisimali aw min wara'i dhahri. Inggan tangan ini aja dahulu kita. Kaina kepala pulang minggu kaina mun ada umur, kada ada udur pulang mudah-mudahan lah insyaallah minggu akan datang kita pulang. Berniat dahulu ya Allah, berniat kita menyambung pelajaran minggu akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semua ilmu yang bermanfaat, dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah, dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah zahir dan batin, dikabulkan segala hajat, diluaskan rezeki yang halal, selamat bahagia dunia dan akhirat. Ala tilkan ya wala kulli niyatin shalihah hadratin nabi wa nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab
ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أبدل ذكر لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صبر من الأولياء والشهداء والصالحين جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا إلى روح سوية بنت جيلاني. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لك الذاكرين ولنعمك الشاكرين وقضائك وبلغ وقدرك من الصابرين ومن الحلال مرزقين عن الحرام معصومين في جنان والعامين وعن النيران وبعد الى وجهك وجه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب نظير متمتعين ردنا اللهم لك مردا جميلا ردنا اللهم لك مردا جميلا ردنا لك مردا جميلا. ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سير الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا. واثبتنا اللهم لك ردنا هذه وغيرها ثوبا جزيلا واجر منك وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم يا مولانا ثم قرنا قبرنا ولا زيارة بشرفنا كرمي صلى الله عليه وسلم الى راي ابيه واخواننا من الانبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى اجمعين على كل اصحاب القرابه والتابعين وتابعي التابعين وتابعين بإحسان يوم الدين. هم الى
أرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين بالدين والعلماء العاملين الفقهاء والمحدثين والقراء والمباشرين والسادة الصوفية المحققين بسنم دينهم إلى نقرنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهادهم ممن أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى رأي من ضاجع وقرب أمامة المسلمين كافة عامة من لهم زير ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم ببسط جناتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصلاة عملنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وترد عنا ولا تهن اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله إن عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت بعثنا من قبورنا يا بعيس وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من النبيين المرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبين إلى أرشدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين إلى أرواح كل ولي ووالية لله مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلتهم يا مولانا رب العالمين. ثم إلى رحمة الله شبيك والباقي وأمة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص خاصة إلى روحي سوية بنت جيلاني أوصل اللهم سبب ذلك منا إليها أوصل ذلك منا إليها اللهم اجعلها فداء لها من النار وإجابا لها من النفس ونجاة لها من النار برحمتك يا عزيز الغفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.